Bomba! Faca si! Lujo! Ispričajte me, molim vas, idem dalje ljenčariti. Ja, dragice, što smo rekli? Ne mogu ti odoljeti kad si sladak ko kikiriki. Pogledajte se, lijeni, razmaženi i debeli. Opusti se, Majo, pa neće dućan eksplodirati. Jao si ga nama, ode sav kikiriki. Šta ćemo sad, Lujo? Naći ću novo mjesto, još bolje od dućana. Lijepo kao slika. Savršeno. Park slobode ne donosi nikakvu zaradu. Ima mrak ideju. Zabavni park! Uništit će park. Debeli tim s lopaticom. Nema razloga za brigu. Kužim, lopatica je samo simbolička gesta. Sve će nas pobiti! Ovaj park je vrijedan borbe. Ja ću ovoga, da te vidim sad. Dobro sam, ali sljedeći je vaš. Moji planovi su niš koristi. Vjerujemo u tebe, Lujo. Možeš ti to. Ti si faca. Ne, nisam ja faca. Ako ćemo ih zaustaviti, svi smo mi face. Uz tebe smo, Lujo! Sredimo ih! Ajmo! Prevrni se! Rekla sam, prevrni se! Koji ti je vrag? Prevrni se! Nisam bila u školi kad smo to učili. Opali to krticu! Sviđa ti se ovo? Evo ti na! Ova glupa igra me baš živcira! Pregazile su na životinje. Prljavi mali glodavci. Sredite ih, dečki! Sjetite se uputa! Imate upute? Ovo je po zakonu obijesna vožnja. Sorry. Do something crazy!